Cang nasi. Mama, cai, cai, cai. Anak pocong, kita di kodok-kodok. Ini makin tak, Bapak Putra sampai apa, Halo, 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 halo. Oh. Iya. Saya buat jalan saya itu harus buat ini. Wih, cepet. Adi buah. Wah, awak gak bagus, bocah. Oh, gak bagus, saya awaknya dia teman dia, bocah saya. Adi kapur bagus, Mama. Adi kapur bagus. Sekarang. Ayo, coba dulu. Si, Mama. Si, si, salah paling musik. Oh, si. Mama. Aku melanggar di rumah. Si, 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 si. Ini si, amat si, di kota, si. Bang, jalannya berapa kali ini? Ada dari apa waktu menjadi uang? Ngajak mana bacol? Kalah. Ajak capes, masih kalah. Lu gelah di sana, betul. Nak senang saja, nak bagus-bagus. Coba tinggalin deh, periksa. Mandang fisik, pojok ini. Lo apa mau andi nih? Aman lo cocok ya. Sih. Pojok jadi-jadian di sini. Hah? Pojok jadi-jadian. Jadi apa? Saya pojok. Mapan cai sih kapining padewekan aku. Lakar kedadian sami. Nah. Kedadian timpal. Kedadian timpal. Ingat icang teken Sang Rama Dewa. Teken oleh. Ada pojok ajak ke samudra. Adi mamitra, Paman. Mamitra. Siki mamitra ya kento. Paman, ada yang ngomong. Gelah masawitra ngajak mamitra. Timpal apa? Timpal. Paman Caklis. Iya. Bingung udah Paman Bacol. Iya, niki bongol. Dan timpal. Timpal. Nah, Paman. Paman cai suba dadi sawitra waktu. Ija ja gelah, ija ja waké. Tutup lah. Jadi waké lakar ngalih tambah. Iringang men waké. Ija ja pedalan ngalih tambahné ada patut temu aja waké. Man, deh, deh. Mang, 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 sih, mang, sih. Lantang. Kudu bikinan suba dadi sawitra. Terus, terus. Angget petunjuk jalan, angget, angget Google Map. Terus. Aku biasa udah bodoh. Ini ada pojok kafe ini. Ini, Bro. Rekaman, Bro. Pojok agama Hindu nih. Kenapa, Bu? Jadi mana awaké sing ngidang nih? Sing awaké umet ke tengah. Enak kena kurang, kurang awaké aja. Aduh. Oh, kawan, sabar-sabaran nih. Aduh. Ya, ya, ya. Wih, empat kaki. Dah, cocok lipi. Sing masih cocok lipi. Lu malu bodoh kan. Om Swastiastu. Béh. Baru di muka dogén Om Swastiastu. Di belakang kondén nih, kondén semangat nih. Om Swastiastu. Wih, mantap, sakit cerik milu Om Swastiastu. Tepuk tangan semua sama-sama. Aduh. Yén nyak semetoné tepuk tangan, pesta seni sukses dan berhasil. Yén nyak tepuk tangan, Bali akan jaya. Yén nyak tepuk tangan, mampu membuat keluarga yang baik. Ngiring tepuk tangan dumun sareng-sareng. Yén sing tepuk tangan, sing ngidang, sangkal ada PKB kan udah tepuk tangan. Sangkal udah tepuk tangan, ini gendingané, ada gendingané. Cakup-cakup balang, alung titi, lung pengantan, tumbuh gigi, pecat majalan. Ibu wakil milu anget-anget. Kadén anget-anget ngerti kan ngundap kan Bu wakil. Tok kita gendingané dong. Cakup-cakup balang, alung titi, lung pengantan, tumbuh gigi, pecat majalan. Tiang mara kita ingat tugas mara lekad, lekad tiang di rumah sakit. Wih, baru blas kita, wih, jebaknya kan bidané paling jegég. Ada men Bu Wakil jegég né. Ih, mara orang jegég kada enak boleh sih. Mara blas ini jebaknya kan bidané langsung gendingan yang cakup-cakup balang, alung titi, lung pengantan, tumbuh gigi, pecat majalan. Lagu anak-anak penuh makna. Ané madan cakup napi? Niki tepuk tangan. Sing ada tepuk tangan lepas, pasti kapluk, kapluk, kapluk. Ah, iri jak kenawan, kapluk, kapluk. Luh muani, kapluk, kapluk. Mara orang luh muani, janganlah berpikiran negatif. Siapa pun berpikiran negatif, selama itu manusia akan menderita. Maka dari itu, berpikirlah positif untuk mendukung kehidupan yang lebih bahagia. Itu mara orang muani, ané madan kiri, madan kiri, né kenawan. Kanan ngaran punsa, punsa ngaran pemimpin, kiri ngaran perdana, perdana ngaran masyarakat. Pemimpin dengan masyarakat harus bersatu. Oh. Cakup, cakup balang apa? Balang kekuatan, kekuatan ring jagat Bali. Oh, bupati ini bersatu, camat ini bersatu, provinsi bersatu, makejang, pecalang bersatu, makejang bersatu, adat bersatu. Lung titi lung pengancan, dasar AUJ luung, aturané provinsi luung, aluh banan jak, nananang jak pemimpin, tumbuh gigi. Gigi adalah simbol kekuatan. Sangkal anaké masanggih di Bali, kenapa giginé ponggora di sing matané ponggora? Bisa aja aneh, adi giginé di sing ponggora, di sing matané, karena gigi adalah simbol kekuatan. Kalau sudah bersatu padu, kekuatan baru akan tumbuh. Pecat majalan, apa pun tujuan daripada jagat Bali pasti tercapai kalau sudah bersatu padu untuk membangun Bali yang tercinta. Ada sing tepuk tangan, Bu. Itu raga, boleh di Buleleng juga main tuh, ngomong-ngomong gini. Ini WC apa gigi siang? Ini kenyangnya manis tadi. Tadi kenalan, Bu. Ada tumben beli, tadi silap-silap. Angkat si Kanjeng Kliwon nih. Ini ada nih, Bu. Wih, ampura, Jero Mangku. Nggih, Wayan Mangku nggih. Nggih, suksma, Bu, nggih. Ampun rauh mriki nonton drama. Ah, mungkin kesan Ibu ing maluan balik drama aja jani, Bu. Jadi biasa kengken. Karena pikir deh, ah. Kalau nggak cang baca. Ibu Wayan kengken kesan Ibu ing balik drama jani, Bu. Ibu kengken. Oh, baik. Oh, kengken kesan dramanya sehat-sehat nih. Oh, baik. Iya, baik. Ibu saking napi nih? Hah? Sama-sama Buleleng nih. Buleleng napi, Bu? Oh, Seririt, oh, berarti Karangasem kangin. Seririt? Oh, kau bener Karangasem kan tiang orang kangin, bener. Aduh, Ibu. Nah, jani suksma puniki ring anapi wasne pemerintah Provinsi Bali, coba yén sing ada ané madan PKB, drama bisa punah. Segalanya punah, kesenian punah. Niki kemawinan ulian iraga bersatu padu, ngidang mayadnya lewat berkesenian, Bali akan tetap yang namanya santi atau damai. Tepuk tangan dong bersama-sama. Apa buat cara jadinya ya, ampura tiang niki ngayah niki. Ring Kencana Sari, kéné bé. Dugas bajang asal masuk bolos. Asal masuk bolos. Sing PR sing masuk, asal masuk PR sing masuk. Ragatné ngalih gaé kéweh. Dadi pengayah di Kencana Sari, kéwala aget ngayahé di kerajaan. Yén ngayahé di kerajaan, liu kan pitutur kén Ida Anaké Agung. Coba yén iraga ngayah lantas. Apa ada betén sing maan tutur paling sing gerak maan. Aget di puri to. Di puri maan tuturina oké né kéné, yén ngidang pang iraga maturan kéné, ngidang maturan kéné, pang ngidang melaksana kéné. Luar biasa iraga di puri sangkal Anaké Agung ngraosang. Eh, yang wak dadi pengayah ingetang. Pang melah idup di guminé, pat-pat ini pejak jalanin. Ané madan ngenah ring Itihasa Ramayana. Guna mantra Sang Dasarata, weruh sira kang wida, bakti ring déwa, karma rupeng ring pitra puja, maasih ring swagotra kabéh. Hidup itu. Oh. Cakep. Eh, tepuk tangan pakai gitu. Tadi tepuk tangan. Di sarung lagi. Sangkal idupné pat-pat koné, Ida Anaké Agung ngandika. Ida apa guna mantra Sang Dasarata, Dasarata sangkal ngidang memimpin Ayodhya, kapertama ulian namanya nawang ané madan Weda. Weda itu pengetahuan. Oh, pengetahuan sangkal cara bahasa dramané, yén iraga melajah, pang nepukin ané madan lima ah. Ah pertama melajah. Yén suba melajah, ah pertama, kedua ah, yén suba ngelah ijazah, apang ada anggon ngalih amah. Oh, menang iraga ngelah ijazah, ada anggon ngalih pengupa jiwa, pang ada anggon ngalih pengupa jiwa. Ah nomor telu, kénkén. Ba iraga ngelah ijazah masuk, pang ada yang ngalih umah, ada nomor telu, mara ngaé umah. Sastrané ngraosang, yang paling sulit di dunia ini adalah tinggal di rumah orang lain. Yén cara tiang jadi bekawin, nu ngoyong ajak mémé bapané. Nah, begitu ditu sing tawang ponakané bekenang ngajak ipaé begitu, wara matur aja bekenang, begitu cucuné bekenang, dia ponakané. Yang paling sulit di dunia tinggal di rumah orang lain. Maka itu, yén iraga suba pengujiba, nomor telu ngaé umah. Ah, nomor ngaé umah, nomor empat apa? Mara iraga ngalih somah. Ini saja nih, Anaké Agung rasang ngalih kurenan, pengelah kurenan, nomor lima, mara lima ah. Ah, nomor mara ngaé sutah, ngaé pianak. Gitu, ulian nawang pengetahuan. Tadi tepuk tangan tuh, oh. Lima ah tuh, ah melajah, dua ngalih amah, ngaé umah, ngalih somah, mara ngaé sutah. Dia ngalih enam ah. Liu ngelah panak utah-utah. Kau bakti ring déwa, apa dah, weruh sira kang weda, ané nomor dua koné, yan amen ayah ingetang ati, deng sap yén ané madan inget kén Ida Sang Hyang Widi. Coba, mara busan suud Galungan. Yén hitung-hitung, coba, Gus, coba mai, Gus. Oh, mai, mai. Sing kénkén, oh, ini drama sing rabies nih, mai. Mai, mai. Ih, beres. Ih. Ini tepuk tangan coba dikit. Kénkén masih kecil nih. Luar biasa, anak tata krama kini. Ih, nyan ada nih. Ada cara patung baterai wayang. Ih, kénkén ada cara menarikan ini. Nyan ada nih, Gus. Woi, Tuanku Krishna, hamba memujamu dengan ikhlas. Yang kedua, gini-gini, awak yang dulu. Krishna, nama lengkapnya, Gus? Gusti Dalem Krisnaya Kusuma. Wih, capek, tapi ada yang ada lagi. Gusti Dalem Krisnaya Kusuma. Wih, jani nak ngaé adan, yén maluan ngaé adan kan sesuai dengan keadaan. Lahir, lekad, encol-encolan, Wayan Celos ada ini. Sajan tuh, lekad ada di main, I Kaler ada ini. Pas duwé magelo ulung, I Gelebug ada ini. Ada masih ada ngaé adan, ulian apa namanya, Saptawara, lahir di Seniné, ijo si umum ada ini. Ah, Selasa I Anggara, Rebo I Buda, ada menjadi nama bulan Masehi. Lahir Januari, Januardi ada ini. Lahir Februari, Febriantini ada ini. Lahir April, Apriliani. Lahir bulan Maret, Indomaret ada ini. Jadi ini madan Gusti Gusti Dalem Krisnaya Kusuma. Kelas kuda mangkin, Gus? 8. Wih, kelas 8. Kelas B ini. Kelas 8. Adi buin kelas 8. Busan buat kelas 8, jadi kan kelas 9. Kelas 8. Jadi beli matakon. Asal beneh maan pipis 100.000. Demen ja 100.000? Ya, asal lu kekecer matanya, eh, matanya. Ampura, Kang Haji. Ini lu bungut Buleleng yo asah. Sing nawang nak bekas tuh, nyapa dong, ya, ampura, Ji. Beli jani matakon, asal beneh maan pipis 100.000. Akuda ada uku? 12. Nah, oh, adi tunungan nih. Akuda ada uku, sing landep udah tawang dong. Gua kelas 8. Coba takonin jak tuh Pak Agus. Pak Agus ada masih cakep tuh. Ah, itu Pak Agus ini masih kisi-kisi gede bisa beli deh. Asal mau beli berat kasusnya nih. 30. Wih, akuda gede. Main ini. Akuda. 30. Wih, tepuk tangan. Iya. Terus itu Pak Kades. Ini 30. Payu maan 100.000. Set. Wih, matanya berdua lah. Lalu dompetnya sampai ngambil. Nah, sing kéngkén, nyanan Pak Agus takut tagihin 100 lah. Aman sih banget Pak Kades tagihin. Tawang bakat kan ngomongan 30 usuk uku itu. Kita latep. Masih kéngkén. Terus jadi beli matakon. Demen ada PKB ini? Demen. Kenapa demen? Karena pengen suka nari. Oh, suka nari? Saja nih. Baik tunggal. Adi pedén ngigel kéné kéné. Anak kéné ngigel, adi kéné nih. Né ngigel barong nih. Barongnya barong landung. Nah, sing kéngkén. Woi, ngetang, beli sampai nganggo dompet. Ayo, beli 100.000. Pak Agus tagih. Oh, no, no. No, no, no. Ya, oke, hadir. Nah, jadi ya. Ulian sing lengkap Agus menjawab. Busan Pak Agus kapo mak orain 30, pipisé bagi dua. Gue 50, cang 50. Gue galak. Galaknya kenyem ya. Wih, ini calon pemimpin, pemimpin nih. Busan demen ti nguang satua, yén demen ti nguang satua, pasti dua, yén sing berdua bisa dadi pemimpin. Nah, sing tawang dadi ketua pecalang ya kan. Kan pemimpin masih ada nih. Nih, nih. Ih, bilang apa? Nah, ngomong ya, makasih Pak Agus, makasih. Makasih Pak Agus. Ih, pikir taruh ke gede. Nah, enggak, enggak, enggak. Ini salah makin malu ya. Biasa, ini. Ingetang, suun main dramané belakang bagi dua tuh. Aduh, kan salam aja ke, wih. Set. Ih. Ih, salam. Ah, pimpinan pang dadi pegawai TVRI masih. Orang-orang TVRI yang di Buleleng tuh aluh gati. Tetep di malu aja kéweh tingalin TVRI. Iya, ngangon pemancar, ngangon kéné, ané joh-joh bakat angga, Surabaya bakat angga, Jakarta, ané di Bali sih bakat angga. Jadi dengan adanya seperti ini di Bali, Buleleng, TVRI luar biasa. Oh, itu. Nah, tuh, apa nih? Cak busan orangnya 30 ada uku. Coba uli Sinta ngantos Watugunung makejang bisa rainan. Sinta gue pakai Rosi. Landep, betul-betul landep. Coba pikayunin sareng sami. Sing Pagerwesi Galungan, sing Galungan Kuningan, sing Kuningan Saraswati, sing Saraswati Surati. Begitu Anggarkasih Perambakan, Kuda Manis Perambakan, Anggarkasih Juluwangi, Kuda Manis Juluwangi, begitu Anggarkasih Tabir, Kuda Manis Tabir, begitu anak ngaben, sing nak ngaben nak ngotone, sing nak ngotone nak kawin, sing nak kawin nak ngaben, sing nak ngaben nak kawin, nak ngrasake. Kéto iraga di Bali, tetapi orang Bali tidak pernah menyerah dengan yadnya, justru dengan beryadnya orang Bali lebih damai dan sejahtera. Oh. Kéto pangandikan Ida Anak Agung, pang tetep iraga mayadnya, cara gendingané, aku dekat, engkau dekat, aku jauh, engkau jauh. Napi suksmané, yén sai kuda iraga nyakupang lima kén Ida Sang Hyang Widhi, Tuhan pun akan semakin dekat. Yén iraga sing taén nyakupang lima, biar pura mrajan selat tembok, Tuhan pun akan semakin jauh. Ngiring srada bakti ring Ida Sang Hyang Widhi kita tingkatkan bersama-sama. Tepuk tangan dulu sama-sama. Ané nomor penting kan tanpa lupa ring mitra puja, sing dadi koné iraga engsap ané madan leluhur. Kadi mangkin Dumun leluhur iraga, Ida Bagus Mantra sampun ngarenang kadi mangkin, sampun mangkin dilestarikan, ini luar biasa. Kita sudah melestarikan yang namanya seni. Ané terakhir, maasih ring suba kabéh. Ayo, iraga ngelah konsep Tatwamasi, ngelah ané madan manyama braya, ngelah ané madan Wasudewa Kutumbakam, kita pangandikan Aki Agung ring Kencana Sari, pang iraga rumaket ngajak semeton Bali, ngiring ajegang nyama Bali, peduli Bali. Tepuk tangan dong, sama-sama. Oh, nah, kénten, aget masih walaupun iraga sing nawang lut, ngayah di puri, liu masih mana né madan pengetahuan. Ini ada ngelah, ini ada penyeruan apa ada kéwala nak mars maru. Cang konen kenal masih. Nah. Asep. Ih. Ih. Asep. Asep. Ini amun bajang-bajang bareng ngigel main TikTok, ini ngajakin ya. Tahu? Nah, itu maksudnya. Nyai, mau makelo dadi penyeroan nih? Iya. Berdua bulan, Beli. Wih, 2 bulan dadi sing tawang beli nih. Ada, Beli. Men Beli juga tugasnya. Icang nak tugas dalam, Beli tugas luar. Ingkénang tepuk cang, oh. Wih, ini bajang-bajangnya cerewet nih. Jadi nak lo yang halus dong. Adi yang cara baru, jongkoknya baterai baru nih. Ih, set. Aduh. Gék. Udah. Wih, Mimi ya dadi penyeroan mah kutek. Eh, Beli. Kenapa be icang man tugas dalam? Kéngkén. Ih, apang kutek jani sing gelah. Rumah tetiangé pang luung. Kok tiangé pang gila jengket ya. Nah, amah apa, Nyai? Amah, amah, ya. Nek kéné lo, bajang-bajang jani, to. Jani ngayah di puri, wih, mara tugas dalam ngajak Ida Agung Istri, alis pang mecet. Peninggalan mecet, bibih mecet, pipi mecet, buku mecet, bok mecet. Yén mulih lantas nangked jumah kau kina kén méméné. Ya, kadang mulih Nyai gén, mémé gelem bang walau ngamaku cita. Ah, kéké mah, ngamaku cita. Ah, sorry lah ya. Eh, beda, beda. Jang tuh nang amah, apa? Adi amah, Nyai. Amah kucing. Mang amah kucing. Apa mang amah kucing? Wih, tetep jalan, Beli. Oh. Yang mang amah kucing. Tuh nang ngejot, nyampat, tetep yang ngejalanin. Oh. Yang nih. Bekutek. Banget. Nih, bulu mata. Gila tiang nyalanin gitu. Jadi nak lo harus gitu, Beli. Oh, gitu? Oh. Wih, tepuk tangan dulu nih, wih. Wih, ngedenang bolnya nih, baru tepuk tangan ini. Oh, dia malu. Nyai, dia cerewet gati, Nyai. Nyai, Nyai, sejatinya pakang lu mana jak beli, Nyai. Oh, gitu, nak lu. Pakang kok nih. Baru pada nyolsol, Nyai. Nah, ini, ini. Kenapa, Beli? Nyai ada nih. Adan cangé? Heeh. Ngéngkét yang ada nakonang adan. Beli kang ngenang upacara cang. Wih, judes nah ini ya. Sing dadi beli nakonang adan. Sing, sing dadi malah. Nah, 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 uling dija, Nyai, uling dija. Uling dija? Heeh. Yén amun cang ngemang adan, ngemang apa adané? Adan umah cangé. Heeh. Saking umah yangé rusak, beli tak kemenain gitu. Oh. Mimi dong, Nyai. Kenapa? Kemaget jadi Nyai jadi ngayah di puri. Apa mau benar pemindah Nyai ini? Asal nomor takon. Nyai. Nah, kar gendingan, amun nak kéné nak luh harus luluhkan dengan nyanyian. Jangan marah, aku hanyalah ingin berkenalan. Sungguh dirimu tidak tahu malu. Kalau ingin kenalan, datang saja ke rumah. Oh, alangkah senangnya. Galakkah mémému? Galak. Oh, uling méméné tekan galakné né. Galakkah dadongmu? Galak gati, beli galak gati, kenapa deh? Mimi, uli dadong galak, tuun ke méméné, tuun ke nyai galakné. Penerus tuh, beli. Ih, tegehkah témbokmu? Tegeh. Ih, kalau mau sebut kau ke besaut dina. Beklancing kau. Beklancing, beklancing. Kalau begitu, aku pulang dahulu, lain kali. Oh, tuh rumusnya pang kelutut kena lu. Yo kalahin ya. Agan bapak kencing. Hah? Apa nih? Sing dingeh beli nih. Sing, hanya penonton yang dengar. Nah, nah, kenalan ya, kenalan, kenalan. Kenalan dulu. Oh. Eh, kenalan dong, muncul, Nyai. Ya, coba deh, coba deh. Kenalan. Oh, ini lagi kenalan, sing ada. Nyén adané, Jé? Adan tiangé, Bli. Heeh. Luh J. Hah? Luh J. Apa madan J? Jantuk. Mimi bungut lémés, kuting jantuk nyainé. Dong jantuk nonjol kadén duweg dungur nyai itu, Nek. Eh, ya, nah kadang ketawa ngadané si Luh Jantuk. Nyai aget gati nyai dulu jani ngayah di puri. Béh, ngayah di puri pasti yén pelih. Beli kelawan nyai dini pelih. Lémé dina, kéné laki agung. Artiné liu iraga maan tutur. Yén iraga liu maan tutur, nawang pengetahuan, ada anggon parilaksana beneh. Manipuan, oh. Cara janiné ané kasengguh, PKB né jani kan Atma Kerti. Bener tuh, Atma Kerti. Nah, Atma Kerti artinya kemuliaan daripada né, ané madan Atma né purusa, purusa né Atma. Né Atma né yén iraga bo jiwané luung, atmané luung, sinah parilaksanané iraga luung. Tuh dasar ulian tutur. Aget iraga jak dua dini ngayah. Manipuan, nak jak makejang lakar nepukin unduk. Nah, lain sih gitu. Pang nepukin ané madan swarga. Oh, eh, lan mau bersih-bersih nya. Hah? Pang harus lagu mau bersih nih. Oh, bisa begini nih? Bisa. Oh, gendingan ngéngkén maksudnya? Bersih tuh. Oke, oke, oke. Bersih ngiring mabersih, ngiring mangkin, ngiring mabersih, bersih di jero puri, bersih ring angga sarira, ngiring mangkin, ngiring mabersih, mangda jagat Baliné bersih. Bersih ngiring mabersih, ngiring mangkin, ngiring mabersih. Bersih ring jero puri, bersih ring angga sarira, ngiring mangkin, ngiring mabersih, mangda jagat Baliné bersih. Maka yén iraga mabersih, di keluarga malu, sekondén di keluarga, ring angga sarira malu, bersihkan pikiran, bersihkan iraga cara ngomong, bersihkan parilaksana, amun suba kéto di keluarga pasti iraga mabersih, ané madan lingkungan. Sakal jani sing dadi ngomongang Tri Hita Karana, anyar wacana sing dadi. Tri Hita Karana to aba ka déwék padidi. Oh, ring parhyangan. Ah, ring kepala, né ring kepala parhyangan né. Kepala. Oh, yén parhyangané sakit, yén sirahé sakit, né pasti pengaruhnya majalan sing nyidang. Bener, bener. Dia juga majalan makeneh ba sing nyidang. Asal bersihin iraga jadi pikirannya bang positif. Ah, bawangané palemahan pasti kena pengaruh dengan bersih. Oh, gitu. Nah, jadi kéné sawiréh jani né pang sekolah tengai, jadi Nyai nyanggra. Sambil bersih-bersih, beli lakar ke apa, ngarit-ngarit apa cuma kayaknya malu. Nah, nah, gitu lah, nah, nah. Nah, gitu. Jantung nih, ada apa, nah. Aduh, lu né makacangan lagi. Yén tingalin galang kimu nih. Om Swastiastu, naungan titiang Ratu Déwa Gusti, dados nemenin kadi asapuniki ngrawirang sikian titiang. Mila wénten napi nika? Durus ketelin pawecane ring sikian titiang Ratu Déwa Gusti.